Ilitum aphan arni keme, adak keme lapen tomon kangsam. Lasi aphrangsi nelitum Karbi Lammet Amei aro Wolong Committee aro aga pini bangso karcho amei sai kedeng an kepatirpi an aso kachikung nangkok amei pulote bangso ahut ta ilitum chini kenangsot. Lasi pini ilitum kachikung nangkok abang ke lapu ikhan lo. Ilitum pining aningkan ke Langpherang avar aphan ta isi kopai mindi lapen kopai thepik si chehok nangpo. Kechengsi ilitum jongdam den nangkokpo. Ilitum ningkan 10 Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi kelongdun katiko koson dokoklo. Voiphit sitame ilitum aphan Langpher arat aphan kopai keme nanglesi ilitum Sir Madhuram Lekthe aphan chetoidunsi kepehai pen ilitum aphan EM ta nanglonglo. Lasi lake isi Langpher ahavar arat aphan kopai mepiklo. Ako adunthu lammet lamchong along kepachanji along ako Arnam ilitum aphan nangchetongdunsi Arnam ahirjume pen anparta Karbi Anglong arat ahirjume pen Langpher ahavar pensi Karbi Lammet Amei, atiri amei kevangji, kangvai pen ilitum Sir Kamsing Sir Hanse aphansi atiri amei pu ingvai pon iklo. Matijong 21, ningkan 2023 Sir Ramsing Phangcho nangliphan pharo arat suri arat atum ningkan 2024 pen ningkan 2026, ningkan hini aphan Karbi Lammet Amei, tiri amei dun meiphu nangkangvai pon ke Karbi Anglong arat lapen nelitum Langpher havar arat aphan isi kopai kemelo. Lasi nangli ningkan hini Karbi Lammet Amei, atiri amei dun meiphu anghoi kangni pen Karbi khei apharman lammet lamchong kepangcho ponji aphan bor-i ponpo pusi ningthelo. Lapen nelitum havar, Langpher havar along hamphang asong do-an pen nangliphan Arnam along hirjume nanghangpi pon iklo. Dei longri Arnam, longpat Arnam, charchung Arnam, charchak Arnam, Sir Ramsing Phangcho aphan lammet kapangchoji along, lamchong kapangchoji along, khei cheraiji along, longri keraiji along, longpat keraiji along, lamthe ali pidunnon, lamthe ador padodunnon, jakong pangtang, karjong pangtang, hime dame. Sirkep, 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 sirkep. Pharlep na, pharlo na, sirkep. Nangliphan karcho kipi hamphang asong atum. Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro meiphu Sir Ronjit Terang, chunbang Sir Sonjoy Tokbi, KEA Volongkom Aji Havar Amei meiphu Sir Dhonsing Hanse, chunbang Sir Babulal Ingti, LRNA Volongkom Aji meiphu Sonju Tokbi, chunbang Premson Killing, Jirpo NGO Karbi Anglong meiphu Sir Isak Phangcho, chunbang Sir Bidasing Teron, Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Aro meiphu Sir Dihin Kropi, chunbang Ruby Singnar. Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei meiphu Sir K Hai Timung, chunbang Sir Premeswar Ingti, United Karbi Club Volongkom Aji meiphu Sir Sarso Tisso, chunbang Sir Sonju Tokbi, Karbi Chojor Cholan Asong meiphu Mohon Sing Terang, chunbang Khonsing Rongpi, Karbi Rong Asar Amei Langpher Havar Amei meiphu Sir Hemari Bey, chunbang Babu Sing Tokbi, Semson Sing Ingti Commemoration Committee Karbi Anglong meiphu Sir Dilip Rongpi, chunbang Sir Debeswar Singnar. Alanglitum la do-an hamphang asong pensi alangliphan kachoro alo pajir-iklo. Tongdong Cultural Secretary Sir Bhuvan Tokbi aphan tame nelitum songkep ahin pen ning kangsam ning aklong pen niring thir-et pen alangliphan kachoro ponlo. Pini ako choro tung alanglitum aphan karcho pon along nangtongdun Lammet Amei atiri akong chunbang. Alangli bithi sore pensi pini ilitum tang arjap long. Sir Joysing Tokbi neliphan nangpingkhat. Laso pingkhat thengsi itum lammet langchong kachinghon. Nelitum achunbang Sir Sanjoy Tokbi pen birta pi pensi, alangli abidi sore pensi songkep aphan phasi pini laso karcho amei parjap ponlo. Lasi kongchunbang Sir Joysing Tokbi aphan tame alangli nangpingkhat ateng pen pini la-an aprogram nangpachun thek apot ilitum Volongkom J I arat mate Langpher havar alangliphan kaita ining dui, alangli bidi sore la-ansi nangpi thekpo pusi itum ning thelo si. Songkep ahin pen Sir Joysing Tokbi aphan tame ning aklong pen ning samjin pen choro ponlo. Songkep aphan ta choro nangkok-i. Songkep aphan neli amen.